Naisikdi, naisikdi, eko bo phaikha. Okay, welcome norokno, hinkhe bahai tongbai? Mo roaster rokni jala, Tripura ni local celebrity rok kunu type ni video rok phano se swnam manliya ble. Nukkheno roast, nukkheno roast. Mo thapla chalangnai roaster rok tamo bai kheno aswk. क्यों हिला डाला ना? Zero Man Tripura, Mister Prashanto, Sky MB, o maktham rokno ajkal bisi akar laijak. Oi, ano o list o ta toni di phiya ba. Ang roast da khaiba kebono, ang bo tarif mang se khai bwla sa. Hudda bo oro ani mung nahawi tongo naila. Tei o bai Niluwa roast khaijakgwi jolijakma bo Mister Prashanto tei Zero Man Tripura song bai roast khaijakgwi se jolijago. Ang bini bagwi tarif video khaiphuru to bo ano jolijakya. Proof naidi ko. Thik khe ano roast khaikha. Ha, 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 ha. Hai, bai Nilu ang nono roast khaiya ble, tarif se khai ble ang ba. Doha ko iko. Rok wngkhna ta. Iko bini o video o roast spelling mistake wngma haino, aro bo bujima mistake wngkhna ta. Abo to borok mwnwi se manwi no mistake. Hinkhe phaidi o kok rokno left side o toniwi right side o thanglaisinai. मैं करने लगा मिस तुझे, I'm not living in my present, जी रहा yesterday, पसंद आने लगे मुझे तेरी हरकतें। Ani mung riwi joto je roast khainai rokno ang sana muchungo, norok abo hai ta khaidi. Ani mung riwi, ani video riwi je roast khainai rokno ang sana muchungo, abo hai ani deha riwi ta khaidi. Oi bai Niluwa, kebo nini deharno use khai roast khaiya ble. Nini mwkhang, nini khorang, tei nini bakchudi rokno use khai point kariwi se roast khai bwlasa. Hai phano se nwng abono chajakya nangjago. Iko aboni bagwino nono respect narwgwi nini khorang riwi simi roast khaisinai. Sorry, roast ya obo, reply video se omo. Naidi, tai waisa bo hai jodi khaibai kaham khe ang strike rinai, ang tabuk phano chiyakhe strike rinai. Nang ano ringya hai da ma tong. Sikurani ekhe twi naharwi strike rijak bainai si. Rwngo bai kotor rwngo. Strike rina rwngo haino ma tong bwlwi nono bo. Khoroksa famous YouTuber twi kunu strike rina rwngya rok tongo hai da. Hai phano aswk pere tang ni ta. Celebrity twi kisa misa bui bai roast khaijakma rokno kunu joliwo hai da. Kebo borok roast khaio manino nono naislewi joliwi tola khiklaina bagwi roast khaiya ble. Omo ba just scripted video se. Example, iko short film rokno scripting khai video swlama haino roast video no bo same obo hai kheno entertain ni bagwi wansugwi akowi scripting khai swlamjago. Khwnadi, chwng joto roaster no nini video no naiwi aram nangjagwi mwnwio. Hai phano nono chwng roast khaio. Tangwi hinkhe chini content se obo hai hinkhe ba. Views manani muchungkha hinkhe nokno kaisa kok phwrwngano. Nini khimani no video sao, chagwi narwgwi, khipai kolok kolok khiwi video chak narwgwi tei chamani bo video chagwi sira lukurokno phunuknai diba, abo khe nwng views kwbang kwbang mano, bisiya lasiya rok, bisiya lasiya rok. Iko, Zero Man Tripura samani thik no ta, pun bokhorok chamang chamang, pun hai wngwi thangkha hinwi. Mo Zero Man chutiya roaster, tangwi bai Niluwano roast khai tongo re, nono bang roast khaiya no tongo re. Hinkhe views ni kok. Chwng jotono YouTube o views ni bagwi video swlamo. Abo wngkha kubui kok. Hai phano khi rokno kebo chawi video rok swlamwi manglak ta. Amo bo views ni bagwi phu. Tamo roaster rokno swi hai de ma tong hino. Chwng swiya. Chwng wngkha. Mane views ni bagwi aswk chwng phaltu kam khai tongya. Khi rok chawi akowi video swlamwi phunuk nina pho. Tei o bai Nilima chwngno se teisa behiya lachiya rok hinwi kutuk tongo. Bai koto, amo ba nwng niji nijino gali rima hai se kwlai si bwle. Wngkha wngkha obono twi aswkno sasinai. Bisi sana thangkhe chini bai Niluwa hurt wngwi thanai se. Tei ang bono hurt khaina muchungya. Tangwi hinkhe bai Niluwa onek innocent. Tei ani girlfriend bini big fan. Rhyming bahai wngkha sabaila? Ani ang, ani ang, ani marji. Ang jeswk phano ang video swnam tongmano. Ang no nokno permission di. Ani mung nahar, ani mung rwui ani video swnamwi ano roast khai di hinwi ang ta sukri rok. Is, ni biro kok sama hai wngwi thangkha omo le. Ani life, ani marji. My life, my rules. Ang nini nokni mai de chai tong. Nwng da ano pusi toni. Iko bo hai rok ta. Aw, jesa phano wng sidun hai phano abo kubui kok. Nini life, nini marji no. Chwng bo abono sai mano. Hai phano nwng to khoroksa public figure o tabuk kam khai tong bwle. Amo bo cringe kam. Aboni bagwi no chwng bo as a public, as a roaster, nono roast khaio ta. Permission, permission. Bai koto, nini abo hai kok hinkhe ba, nini permission sara nini video no kebo nai phano se manglak. Nini permission sara nini video no kebo comment phano se khai manglak. Nini permission sara nini video no kebo share phano se khai manglak. Nini permission sara nini video no fun ni bagwi phano kebo WhatsApp status phano se ri manglak. Hi, sai mano. Nini content no nwng defend khaina bagwi, nwng sak sakno defend khaina bagwi, nwng sak sakno proof khaina bagwi, nwng obo hai sana right tongo hinwi. Same abo haino public rokni thani bo. Nini cringe video YouTube o public khaijago, kaham hamya sana bagwi freedom of speech tongo. Khwnadi bai koto. Social Social media o kam khaika mane no nwng tarif mannai, criticism mannai, haters mannai, supporters mannai, fame mannai, fan mannai. Hinkhe abono criticism tei hate comment rokno ignore khaina swrwngdi ta. Social media o kam khaina hinkhe nwng onek strong ma wngnai. Haiya khe nwng social media o bisi din tiki manglak. Obo wngkha kubui kok. And I repeat, kebo roasters rok nono hate khaiwi roast khaiya. Tei chwng oro nini full video no chini channel o upload khaiya ble. Chwng only nini video ni 5 to 10 second use khaiwi chwng a jaga o chini dialogue thepao. Tei omo YouTube policy ni fair use under o tongo. Hinkhe jodi kebo nini full video no upload khaiwi kwbang kwbang views, kwbang kwbang subscriber ajiwi tongkhe se nwng obo hai kok sai mwchango baikoto. Chwng nini content no chini channel o copy paste khaiya. Bwkha sitra rok. Ang khai nini mata hai ta baksa kai to. Sukmara ni jwngma rok. Is, omo ba nini fan rok nono hamjagwi nini style nahawi abo hai khe video swlamwi salai belai kwpal. Amorokno kunu bwkha twiyo hai da. Baikoto, nini fan rokno sede nwng phiyokliya hai da. Roaster rokni mungno use khaiwi bini fan rokno sede bo kutuk sikha. Chwng roaster rokno kutuk phano nini fan rokno abo hai khe ta kutuk diba. Fans rok bai abo hai khe bakchodi ta khai di baikoto. Ranu Mondol hai ta wngdi baikoto nwng. Ulo khe nini fans rokni thani nwng hate mannai se. Hinkhe chini bai Nilima ni mote je bini fans rok bini swrwngwi bo hai khe video swlamnai rok jotto chutmara ni jwkma mangphu. Tei tamo sa attitude ni chokkoro nijini yakungno nijini ruwa bai philwi tongo ta. Nini bidesi ni borok rok ba teibo nini jang teibo sujok manjak kha ta. Kema kising kema mas tongna rwngya bo hai musublai tongo kha. Hai re, sabo nono musu ba hino kwpal. Roast khaimano da nwng? Amtwi wansuk sika. Baikoto, Tripura ni phataro tei bideso teibo roast cholio bujikha da? O roast culture bideso no puila achaio. Tei ayang ni hoitono yango phaio. Aswk no believe khaiya hwnkhe YouTube o search khai naidi. 30 million subscriber, 10 million subscriber, 3 million subscriber, 1 million subscriber, chikon kotor kwbangma hajra hisab roasting channel nuknai. Phatarni borok munusurok, Tripura ni borok munusurok haiya ble, je roasting channel no hate khainani onek mature borok. Wngkha aswkno lengkha ang.